ina talifusö ba wa'owua-wua dödö, ma'owai ami, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerönua basöbasö dödö ba kanal YouTube YKB GKI TV. Taroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre Kami 2 mbaŵa si 12, 2021, si no tefa'anö ba gangerönua Wasiat, tehalö ia moroi ba zura Filifi faza 1, ngawua si 12 irugi zi 18a. Ba tuho nibasoda ya'ia da'ö Filifi faza 1, ngawua si 15, imane taroma li Lowalangi. So sa göi ösa zangombakha Keriso soroi ba wa'afökhö dödö, ba me no omasi ira wa so sota, ba so ösa ba moroi ba wa'asökhi dödö. Tuho daroma li Lowalangi khöda, ya'ia da'ö ohitö si sökhi, ba ohitö si lö sökhi, ba wolau si sökhi. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, fefu ngawalö nifaluada si sökhi, si mane na tatolo nawöda, tabe'e zoguna khönia, tabe'e mbalazonia, tafaigi na mofökhö, ma tatolo zambö fa'abölö, ba si mane nasa fanuriaigö taroma li Lowalangi, ma fanuriaigö Turia Somuso Dödö, da'e fefu no halöŵö si sökhi. Ba fatua lö tafalua halöŵö andrö, moguna ua tafareso sibai hadia ia zi tobali ohitöda, ma hadia ia zi tobali danedaneda ba wamalua ya'ia. Börö, heŵa'ae si sökhi nifaluada, ba na lö sökhi zi tobali ohitö, ba tobali fönu khöda, tobali fangumukuda, ba lö tobali howuhowu nifaluada andrö fefu. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ohitö dödö fefu ba ngawalö nifaluada, sindruhu lö sangila. Börö me nifotöi ohitö andre, no tobini bakha ba gera'era dödöda. Ba heŵa'ae si mane da'ö, moguna sibai, tahaogö ta'angerönusi tödö, tahaogö ta'angeraigö, hadia ia zi tobali ohitö ba wamaluada si sökhi ba nawöda niha, irege dania tobali howuhowu ia khöda. Moguna aboto ba dödöda hadia ia nifotöi ohitö. Ohitö ya'ia da'ö si so moroi bakha ba wa'aurida, same'e fa'abölö, ilulugö ba samofanö era'erada, ba wogamö ohitö dödöda. Ba li Indonesia lafotöi ia motivasi. Tobali motivasi andre, so motivasi si baga, ba so göi motivasi si lö baga. Sura Wilifi andre nisura Waulo da'e me so ia ba gurunga, ba ifa'ohe'ö ba mbanua Niha Keriso si so ba Wilifi. Ba wame'e fa'aboto ba dödö, wa halöŵö fanuriaigö turia Yesu Keriso, no halöŵö si sökhi sibai da'ö. Ba abölö sökhi nasa ia, na mufalua ia si fao ohitö dödö si sökhi, ba mufodanedane ba wa'atulö dödö. Ibe'e wa'aboto ba dödö ba da'e Faulo börö me i'ila, so zanga'i halöŵö fanuriaigö turia Yesu Keriso, mo'ohitö dödö ba zi lö baga. Ya'ia da'ö ohitö dödöra, börö watötöisa, börö wa'afökhö dödö, börö wasosota, ba ena'ö tola tesuno döira ba nawöra niha. Ba daroma li Lowalangi andre ifarou sibai dödöda, ba wamalua halöŵö si sökhi, ba wanolo awöda niha, ba wanuriaigö turia Yesu Keriso, ba ena'ö tafodanedane ia ba gohitö dödö si sökhi, irege dania tobali howuhowu ia khöda, ba tobali howuhowu göi ba nawöda niha sanema'ö si sökhi andrö nifaluada. Ndrege da'ö khöda daroma li Lowalangi, yaduhu. Ira talifusö, da tatundreheni lala halöŵö channel YouTube YKB GKI TV andre, da ta-like, ta-subscribe, ba tabagisi ba nawöda. Saohagölö. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.